Yona shapita wadi 10. Njinu shadi kina bulelelene. Muntu jikayubwelela kuchibi cha lufangu lwa mikoko. Kadi usambu kila mwaba mukwabu pachimana. Mwivi kabidi mwena muchimu. Kadi udubwelela kuchibi. Mulami wa mikoko. Mulami wa kuchibi uju munsulile chibi. Mikoko di teleshe dije. Ujubi kila mikoko yen. Mukoku wonsu mujina diawu. Uyifatula fambe. Yeye mumana kuyifatula yonsu. Ujuwenda kumpala kwaye. Yo idi mulonda munyima. Bwalu idi mimanye dije. Kadi kayena mwakulonda muntu uji kayi mimanye. Nayi munyema kula. Bwalu kayena mimanye dije. Yesu vumubele lusumu inuelu. Kadi bobu kabavuwa bajingulula chiwaye muso kubambila. Yesu kwamba kabijine. Njinu shadi kilane. Mema njichibi cha lufangu lwa mikoko. Bonso babo bajanjijila kumpala kwa nyimbivi. Kabidi mbena muchima. Kadi mikoko kayivo mibateleje. Njichibi. Muntu njubwelela kundi. Na banda. Na bwele. Na patuka. Na peta kabidi chakudia chene. Mwivi jufika anubwa kuiba. Kushifa. Ne kubutula. Meme njimula bwa bantu bafeta moi. Bawufeta wabungi. Njimula mimwimpa wa mikoko. Mula mimwimpa wa mikoko. Ujufuile mikoko yene. Muntu uju kwata mujimu wa mupu wa kufeta di futu. Kayimula mi wa mikoko. Kabidi kayimwene mikoko. Badi umwana nyama wa lonju ufika. Ujule kele mikoko unyema. Na nkunyama wa lonju uju ikwata. Uyitangalashi. Uji unyema. Bwalu mwena mujimu uju kebe di futu. Kena bwalu ni mikoko to. Njimule mimwimpa wa mikoko. Mujitatu mumenye. Kabidi munji mumenya tatu. Ke munji mumenya mikoko yanyi. Mikoko yanyi kabidi di mimenye. Njifile kabidi moyi wanyi bwa mikoko yanyi. Nji kabidi ni mikoko mikwabu di kayi mulufangwelu. Njini bwa kuyilombola kabidi. Neyiteleshe jija. Neyenza chisumbwa muchimu. Chikala na mulami anumwa. Tatu munanga. Bwalu njifile moyi wanyi bwa mema kuwanga tacha kabidi. Kakwena muntu juunyenga moyi wanyi. Kajinji ngufile munji musu. Njine bumfu mbwa kufila. Kabidi ne bumfu mbwa kuwanga tacha kabidi. Kemukenji udi tatu mungelela bwa mema kwenza. Bene yuda kutapulukanga na chaka bidi kumeya. Babungi ba munga chumuabu bava bambane. Ujine mukishimu bimunda. Mupale. Nujini mutelesha bwachi. Kadiba kwa bava bambane. Muntu ne mukishimu bimunda kena mwakwakula na nkuto. Mukishimu bi ulimo kutabaja bampofu meswanyi. Dibadi bene muyelushele mabavo benza chibilu cha mufikilu wa dijijila dianzubu wanvidi mukulu. Chikondo achi chivwa cha mashika. Yezu vutambakana mulutanda lwanzubu wanvidi mukulu. Luvobu binyikane ndwa Solomo. Kebene yuda kumungwila bamukonkane. Ne utupompa kajetone kujiba kai. Pa ujimesi. Utwambile patoke. Yezu kubanda munene. Nkaje mumana kunuambila bwalu ebu. Kaje kanwena nungitabato. Miji muyindi nkwata ne bumfumu bwa tatu wanyi. Iji nshaji kile bulele. Kaje kanwena nuitaba. Bwalu kanwena bangu mikoko yanyi. Mikoko yanyi iji teleshe jija. Nji muyimanyi. Iji indonda. Nji nyifeshe moyi wa chendele. Kachaka ya kufwa nashi. Muntu nasho umakena mwakuyinyenga kuchansa chanyi. Chidi tatu mumpesha. Nchifita byonfu. Muntu nasho umakena mwakunyenga tatu chintu muchansa chenda. Tatu ni mema tuli chintu chimu. Bene yuda kwambula chaka bidi mabwe bwa kumuasa. Ke Yezu kubambilane. Njimu kwata mijimu mivule mimpa kumeso enu. Ne bumfu mubwa tatu mumpesha. Kumijimu eyi mbwa mujimu kayi bunu di basa kunshivele ni mabwa.
bene yuda kwanda munene katwene basa kukushipane mabwe bwa mudimu mwimpe uji ukwata kadi bwalu uji usendeka mviji mukulu we uja mu muntu kadi uji muswe kujenza mviji mukulu Yesu kubanda munene mumukanda wenu wa mikenji mbafundane vide mukulu vumwambene nujimvije tudi bamenyene kabena mwakushiva chidi mukanda wachichilushajika bavwa yumenyishe myaku yenu vide mukulu vumubindikane mvije na nkumema vide mukulu munsungula muntu mafabulopo munyi mundu jinu ngambene uji usendeka mvije mukulu banji njajikane nji mwana wa mvije mukulu bandi chiyinkwata midimu ya tatu wanyi kanwena nubwa kungita bato kadi banji inyikwata nashakanu yinungita bamema ita bilayi nashibwa midimu bwanu manyamune tatu di munda mwanyi mema kabidi ndi munda mwanyi bavwa bakeba kabidi kumukwata kadi yeye kongoloka Yesu kuyacha kabidi dishe dia musulu wa Yarden mwaba vuyona mudyanjidile kuto bantu mumai kusomba yemu bantu babungi bavoba ye kudiye bambane yona kava mweze chishima na shachumu kadi byonsi bivuye mwamba bwa muntu ewo mbilelela mwabau bantu babungi kuitaba Yesu